Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, zai i Awang Riame ne mai kezingkeu hezie 10 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. Nationalist Congress Party, NCP me ne Nagaland ge NDPP benai BJP me dage hero gai ze nga rabe lam ge Party National General Secretary Narendra Verma ne tattibe sum mai ge press mesuage issue ze release tew gai bei ze nzenai kezingkeu hezie 9 tingkum 2023 bamai ge NCP gu National President Sharad Pawar ne aipau lam ge hero gai rabe ze rangchi chak kai de lei ze sa lei. Zaine NLA, Nagaland Legislative Assembly henai kum tingkum kum 2023 gu ge Nationalist Congress Party me ne NDPP benai BJP me kangge keu ze state ge seat sena ngamwang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene MLA kahechime NCP me gu zai NCP Local Unit of Nagaland me ne government me dage hero gai ra penui maning ibe pei gai. Zaine chirunne mak ze state government me dage benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio dage puina kangkat tew ra hangge peu gai zai kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine NCP Legislature Party, NCPLP gu leader chang ze tamui pua ra hangge kelang gaibe ze NCPLP gu leader ze ER Picto Sohe ne chang gu lei ze cheu zai P Longgong ne Deputy Leader chang gu zai Namri Nchang ne Chief Whip chang gu zai Y Monbemo ne Whip chang gu zai S Toiho Yepto ne Spokesperson chang gu lei ze kacheu de lei NCP gu. Zai Nepal country ge President of Nepal, Nepal gu President hangge kelang kakdaibe ge Ramchandra Paudel of Nepali Congress ze pakechumbe tew ze President of Nepal hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Ramchandra Paudel of Nepali Congress ne ai Nepal gu President hangge kaklang ge pelane tew ze pe hangge vote ngaube ze lawmakers of Parliament me dagene 214 ngau lei ze cheu zai Provincial Assembly member me dagene 352 ngau de lei ze kacheu lei. Zai Nepal country ge ai President of Nepal, Nepal country gu President hangge kaklangbe election bam ze nzenai kezingkeu zi 9 tingkum 2023 bamai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai Nepal country ge ai President hangge kaklang ge voters pelane tew ze 882 lei ze kacheu de lei. Zaine chipau ruage 332 ze Member of Parliament lei ze cheu ze 550 ze Members of the Provincial Assemblies of the seven provinces lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Cachar District ge tattibe sum mai tingmuî ge police mpeu mina hangkat sipai mpeu ze auto rickshaw ne ketau chat kai lu ze pak ti de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe bam ze Silchar City of Assam Barak Valley Region ge lei ze kacheu de lei. Zaine chige police mpeu sipai mpeu chai dibe peu zi zene Kartik Nath zai peting kum zene tingkum kum 28 kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ne tâpungbe ze Assam Police Task Force Jawan APTF kau lei ze sa lei. Zaine Kartik Nath ze pe gu tâbam penui gu camp gene pa kakdaibe gene tattibe sum mai tingmuî ge auto rickshaw nzat kaksangbe ne ketau bei ze hezam de lei ze kacheu de lei. Zai chigene pechu ze local reheuki ge teitat da leuse du pa hezambe gene teleu mi lak ti ze pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai auto rickshaw za ketau chat kai lu ze pechu nîm ra hangge hingbe ziegene pak di de lei ze kacheu de lei. Leuse du policeme ne pechu ze nîm ra hangge chuna peu ze la lei ze sa lei. Zai North East State Tripura ge swearing in ceremony bambe gene Tripura gu Chief Minister hangge Manik Saha ze pakenabe tew ze kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige swearing in ceremony Tripura ge Chief Minister hangge Manik Saha ze teichu gai kakdaibe ge Minister mina hang tesatme wang lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, BJP National President JP Nadda, zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Manipur gu Chief Minister N Biren Singh, Sikkim gu Chief Minister PS Tamang, aime bau du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chi runne mak ze Tripura State gu tingtie Chief Minister pung ze bambepeu former Chief Minister of Tripura Biplab Kumar Deb du chige wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Tripura ge swearing in ceremony bambe bam ze Vivekananda Maidan Agartala gene bam de lei ze sa lei. Zai United States of America Defense sipaime ne sa ze Chiname ne US military sipaime gu data ze kahega de lei, copy tew de lei ze kacheu de lei. US military sipaime gu hereilimbung fighter jet J-20 gumbe teleu ra hangge neu. Zaine Latvia countryme ne country ge hezau sak ze meneu lu ze gari kakreime gu gari ramme ze chuna nîm ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Latvia countryme ne country ge hezau sak ze meneu lu ze gari kakreime gu gari nîm nibe hai hai nîm chang de lei ze kacheu lei. Zai Latvia countryme ne kautewbei ne hezau sak ze meneu lu ze gari kakreime gu gari ze nîm lau dizai na Ukrainian ge tewdau lakme military sipaime hang zai reheuki ge ai Latvia country gene hezau sak ze meneume gu gari ze lang gai ra kau lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe hechai kage du Latvia country ge gari sena hezau sak ze meneu lu ze kevun zeu ge tuâ kai nibe ramme ze Ukrainian country lang tuâ ni de lei ze kacheu lei, trailer gum zeu. Zaine Latvia countryme ne hemai lut ge du hezau sak ze meneu lu ze gari kakreime gu gari haina riâ nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Latvia country ge hezau sak ze meneu lu ze gari kakreime gu gari nîmbe keuna chang gai dadege gari pelane tew ze million kat ze sekui riâ nîm chang de lei ze sa lei. Zaine Latvia countryme ne gari chang kat ze haina Ukrainianme hangge teitatew ra penui kela tew ze nga ra hangge Twitter ge du lia gai zai ndu gai de lei. Zaine aize gari chang kat ze haina Latvia countryme ne Ukrainianme hangge pei gai rabe ze euros ze 2.1 million riâ gu lei ze sa lei. Zai Assistance Association for Political Prisoner ne sa ze Myanmar country ge junta sipaime nai Myanmar sipaime kakeleube tingkum kumna chang gai dadege ai Myanmar sipaime nai junta sipaime kakeleube patbe gene mina changna ze hai sekuime Myanmar country ge chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Myanmar country ge half million riame penui ki ga ze la lei ze kacheu lei. Zaine chi runne mak ze junta sipaime nai Myanmar sipaime kakeleube patbe gene heki chang hedai ria du dei nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai hena point ramme, leisi nam ramme, million teset riame chuna leisi ki tat ma ze la lei zu kacheu lei. Zai United Nation gu estimate chai sui ze Myanmar country ge 15 million, million 15 riame ziemmename kahereube benai kanzeibe gene la lei ze du sa lei. Zaine Myanmar country ge kakeleube patbe gene penui keringbe nri pat le ra hangge ziemmename ramme Indiaram, Mizoram benai Manipur ge pangkie sang ze pak du pak wang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur ge chuna Myanmarme refugee chang ze lung ze bamme nsie chang ze mina chang 10 riame la lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage chang 10 ruagene du 50% za mpuimi benai hena point ramme lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram state ge refugee chang ze Myanmarme pakaibe mina chang hedai riame la lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram state ge Myanmarme 60 camp, heki camp 60 riâ tew gai lu ze refugee nsie chang ze lung ze la lei ze kacheu lei, mina chang hedaime. Aigene namai kezingkeu zie 10 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.